Eish a thomile ka gore fa tokologo ba tliša diphetogo ra phumula megogo ba tliša mphiwa fela ba re tla phela ya ba sekolo ra swarelela ma-Afrika re a fela wa leka Julius Malema gore bolelela gore lwela ka tshepo ya gore re tla phumelela empa ge ba re amantla re re awethu ma-Afrika re a fela re tlo phela re itshola re re nkabe mola nkabe e le ngwana morago bana ba borena ba katiwa masea a bolawa batswadi ba rena ba gatiwa meberekong ra ropiwa re a rakiwa batho ba so re sa tlaisiwa wa rutega o sa hiriwa ma-Afrika re a fela ba tlišitše tokologo mara re sa lokologa tšhelete pele neng kapaneng madi a ka no tšhologa motho mo lefaseng a fologa mo-Afrika sokologa ga e ka ba ga o bone fahlologa ma-Afrika re a fela